Comme ça, vous allez pouvoir pratiquer avec moi et apprendre. Donc, je vous explique l'exercice numéro 1. Je vous ai Donc, je vais vous inviter à prendre vos doigts comme ça et à vous mettre posés juste sous l'os, ici et en arrière, d'accord? Et vous allez bien vous mettre bien droit et ouvrir, fermer la bouche au maximum. OK? Avant de le faire, je vous explique. Quand on fait ça et que vous ouvrez, vous allez détendre le masséter en fait. Parce que ici, je vais empêcher déjà le temporal de tenir. Et si je faisais ça comme ça, vous n'entendez pas, mais moi j'entends, ça craque en fait. Parce que tout est bloqué et en fait, il y a le masséter qui est trop tiré et tout est en déséquilibre et c'est pour ça que ça craque. Nous, ce qu'on veut, c'est juste détendre le masséter. Donc, voilà, installez-vous juste sous l'os, tirez vers l'arrière et on va ouvrir. Et on y va, on fait des exercices pendant 40 secondes, vous faites ouvrir, fermer la bouche. Alors, tenez bien, il ne faut pas que ça craque en fait. Si vous, voilà. Oui. Cherchez un endroit le plus confortable et où vous sentez le plus de tension, de relâche, d'étirement plutôt. Alors j'ai fait quelque chose de pas bien, continuez. J'ai fait ça, j'ai ouvert les sourcils, je les ai levés vers le haut. Non, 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 non. Allez, on se repose. Écoute, et il ne faut pas toucher aux sourcils. Vous voyez, si je fais ça, je vais me créer des rides ici. Donc on essaie de fixer, on recommence 40 secondes. Magnifique, on relâche. Magnifique. Un autre exercice, je vous explique. On va, pareil, le masséter, comme ça, tout le temps, avec nos os, voilà. Voilà, on est comme ça, tout ça, c'est tendu. Donc, ce que je veux, c'est travailler la mâchoire. On va travailler, en fait, le plancher ici, sous la langue, du l'ovale, et on va donner de la flexibilité à notre mâchoire. Donc, je vais vous inviter à mettre, l'exercice, ça va être, je mets ma main ici pour tirer mon temporal vers le haut et je décale ma mâchoire en fait. Là, je tire et on relâche. On recommence, on change de côté.